Haraciye umwaka urenga amazi y'ikiyaga Tanganyika arenze inkombe yaco, araduga gushika naho yomora bamwe mu banyagihugu begereye ico kiyaga. Ariko naho biboneka neza yuko ubu ayo mazi yasubiye aho yahora, nticabujije yuko ayo mazi asiga ibisigarira vy'ibidengeri vy'amariba vyaho cahoze. Ivyo bikaba bigiteye ikibazo cane, kuko n'amazi y'imvura ngo abasongera isibe. Umviriza uwo munyagihugu ayo yatwiganiye, ni umunyagihugu wo muri quartier Gisyo. Ni amahoro rwose. Ku kazina nitwa Ndabarushimana Imerde. Aha muri uru rupangu tuba turi imiryango y'abantu bashika ku ndwi. Hama tukiza kuhaba nta mazi yari ahari, ariko twaze tubona amazi atwataka mw'ijoro, imvura iguye bikaca bihura n'aya mazi yo mw'itanganika, aca twataka akadutera, akinjira no mu vyumba tukarara duhagaze. Rero natwe turi bantaho nikora, nta mahera dufise yo kuvuga ngo tugende gupanga ahantu heza. Urumva turarushe. Barigeze kuba batwandika ngo bagira badufashe baraba akantu botukorera, turarindira turabura. Hama niho twabaza abatware bo mu Kibenga ati: "None ko twabonye abo mu Kibenga nibo baza kutwandika aha mu Gisyo, bimeze gute?" Baca bavuga ati: "Mbere n'amazina twanditseyo turayahanaguye, turayafuse." Ti ubu uye nimugende mubibwire abatware. Abatware twarabibabwiye, baca ngo ntaco boronka boshikako, kiretse turose nk'abo kw'iradiyo tukabataka, tukabako kamo bakaraba ko bodushikira imbere, baturabira ibi bintu ukuntu nabo agacumu kumwe boduterera. Hama murakoze kuba mudushitseko mukatugarukirako, ni umutima w'urukundo muze muwamane. Hama murabe ibintu ahaye n'utumatera twarataye bwaraboze. Ubu nyene iyo bisaze ibintu bikunda kudusova ni nk'amameza, banasha tubadugana ku mameza, bakarara bicaye kwayo mameza nyene. Weje kuvuga ngo biravangana, ngo bikavangana n'amazi ya Tanganyika, ngo honye ivyo bivangana havangana ubwo ruzi wa Tanganyika ruvangana na Urumva urwo ruzi rwa Tanganyika, iyo imvura iguye ikaba nyinshi, amazi aca aduga. Amaze kuduga, uruzi rwa Kanyosha ruraho hiyo nago ruruzura rugahuga, nayo nakaca aduga. Rero aha mu rugo akuzura agasimba. Urabona harya ntako urya mu umwene urupanga atari yaragize kugira ngo ahaprofite, ariko vyaranse, amazi arinjira neza. Ukuri kwamya nta nzu n'imwe ngaha itinjiramwo amazi. Aho ko tutagira aho duhungira, tuguma tudaha tudaha, twaguma tudaha. N'ubu twayadashe n'umusanzi duhejeje kuyadaha. Kuvuga ko aya mazi ya Kanyosha ararenga imbibe hama akaza kwisuka Ararenga, iyo muba. Ego. None kumengo ni kure, arashika ino. Yo arashika gose, aho hose amazi ahora adengera, adengereye nta n'umuntu asubira kurengana. Bavuze ngo muheje kudaha amazi, sinzi ko ntavyo mbona, turabi. Twaduhejeje kuyadaha mu kanya. Yagera he? Urumva amazi yagera ngaha, araduga akagera aha ngaha. Urabona hariya hose akagera. C'est terrible, arashika ino hose. Yego. Yinjira ubwoba. No mu nzu. Yego, injira hariya hose n'aho ahora agarukira. Tugaca dufata abana tukabaduza nka hariya bakicarayo. Abandi nyene uruzi ruhoshobotse ko twanga ko basohoka ngo batwagwe, tuca tubabwira: "Nimuduge ngaha, mugumeho." Naho amaguru agaca yemenera mu mazi. Hama natwe imvura ihise tugaca tuguma tudaha, abana bakaca Murahangayitse kabisa. Turarushe. Vya none biba buri gihe? Iminsi yose. Ya. Iminsi yose. N'ubu naho woze ejo imvura yorari iguye. Imvura iguye uzoca gusa. usanga amazi yadengereye. Vyerekana yuko urumva ngira ngo ayo mazi ya Kanyosha arabatera cane. Rwose rwose rwose. Ibintu byaraboze, uburago bwaraboze, amamatera yaraboze. None musaba iki kuri ico kibazo c'amazi ya Kanyosha Twebwe batera? ikintu twosaba, dusaba yuko mudushikira imbere muri leta mukatuvugira, bakaraba agacumu k'umwe boduterera. Twe twumva no mu Kibenga hariho abarose agacumu k'umwe, baba barabimuriye ahandi hantu, barabapangira amazu azimbutse nyene y'amahera make make. Twarumvise ko barose agashumbusho, barabahaye n'utwombo n'utuntu baryamako. None mushobora gusaba yuko uruzi ruha inzira kugira ngo rwubakirwe ntushe Inzira kuba Abarundi bagerageza kuruha inzira, ariko wapi n'ukuri. Ntacyo tubona kabisa. Bagerageza kuruha inzira kweri. Urumva na kirya kimashini cyari kimaze iminsi kiza kugazura, mugabo urumva imvura isaze rutegeza guca ruduka, kubera imvura imaze iminsi igwa ari nyinshi. Je ndafise ijambo ushobora guterera umuvyeyi kabisa. Rero uko abivuze si ivy'imbeshere, namwe murabibona aya mazi ukungene bimeze. Ahantu imifurege yarasivye, iyo imvura iguye amazi ava ku mabati hehe na hehe na Kanyosha aca atemba akuzura ngaha Kanyosha. Mu gihe rero amazi atagira inzira aca twinjiramwo kabisa. Namwe murabona ni umubabaro ukomeye cane, mugira aho mutugereye kugira ngo murabe icyo mudufasha nk'uko muri abavyeyi. Abatuyoboye twabasaba yuko boduha nk'akantu k'agafashanyo tukavamwo aya mazi, tukisununura, tukaraba ahantu tuza gupanga, kuko nta buryo dufise bwo kugenda kuvamwo aya mazi ngo tuze gupanga ahantu humutse. Muba mukoze cane kandi tubateye akamo n'umubabaro mwinshi cane. Ego kabisa, turarushe, turagowe ego kweri, murakoze cane, turabashimiye. Urwo ruzi rwa Kanyosha narwo avuga rwaheruka guta inzira, ariko ubu rukaba rwasubijwe mu nzira yarwo ya kera.